Réparation bagukoze kugaturagwa kandi uguye nikosa. Nubwo ku ruhande rwanjye nabonye kuri ino rino kosa bakoreye Vini Junior, ni ikosa ubona ko ryabaye contact, hanyuma koza ku kuguru, ariko atari ya contact iremereye cyane. Ariko no muri style barakubwira ngo muri style de réparation ntibakorako. Niko bimeze. Cyangwa ufate jezi ukoze ko ntoke gato, yikwege gato, ni kosa. Ubundi ikosa ryabaye ikosa, nabivuga ngo nakanebwe mu jiji nuvuga muri Sifasa umumenyereza yitwa wino kipe ya Deportivo Alaves na kwitwa wa Deportivo Alaves. Niwe bivuze neza, aravuga ngo nimba bataye penalty witwa Vini Junior yagusha kwiye ko yarakwiye guca aronka ikarata, novuga ngo itukura, ko yari afise indi karata y'umuhondo, baca mu yindi bavuga ngo iye kuba iba rouge. Rero kuvuga ngo jewe ubwanje bo abadakuye ko baravuga, novuga ngo kuri Canal Plus, za Sport, ibinyamakuru bitandukanye, za muri zindi. N'abajournaliste nkatwe. N'abajournaliste nk'abo. Ubundi Yusoni yavuze ngo ni penalty. Wowe nawe ushobora kuvuga icyo uvuga ufise, ushobora gusigura uwitwa Boris cyangwa abandi ko badukurikirana, muga nanje ubwanje yari penalty. Yari penalty kubw'iwanje, kuko naravye nuvuga match yako ndayiraba ibitandukanye, navuga ngo ushavuga ngo ni penalty inakuri, muga ikosa ryabaye tuvyemezanye neza na neza ryari ikosa. Ikosa ryabaye. Ahubwo décision y'umumenyereza yakwimuhagarikizi niwe yavuze ati penalty ndagize iki, ndayishyize ndayimana. Barakubwira muri football, bwana Lidike na Houston, iyo ukufye, nuko ngo iyo ubujije umukinyi gukora icyo abwirizwa gukora, nuko ati nimba direction ya ballon igenda uko imbere, wowe wamubona wati wamukinyi ukamubuza kubananya akora icyo kintu karakora, iryo ni ikosa. Hano ngo wanashaka ibyo ndabisiguye mu buryo bw'umupira. Iyo umupira ukora mu igori ukawuzibiza ukuboko, aba ari penalty. Mu gihe wakubise icyo bita avant-bras, avant-bras ni uku kuboko, nuko ati hepfo y'inkokora niyo bita avant-bras, sibyo? Ego. Ni ukuvuga ngo haruguru y'inkokora si avant-bras, ni blanc. Ni ukuvuga ngo iyo umupira ukubise avant-bras, umupira ntugende uriko uragenda, aba ari ikosa, aba ari penalty. Nuvuga n'amajambo abiri wanabivuze neza. Ari ukuboko nava. Ni ukuvuga avant-bras ni uko hepfo y'inkokora, ni uko ati n'ikiganza bifatanye. Ikindi kintu naco je niko ndatahura Yego. cyatumye umuhagarikizi adatanga penalty, burya ibinyamakuru biri muri bimwe bikura umuntu muri mundi canke vyonona umuntu au niveau psychologiquement. Ubwa mbere, Real Madrid twumvise ko ari wa mugwi ukunze, cyane cyane mu mwaka uheze bagiye gukina urukino rwa El Clasico na FC Barcelona, ngo ari finale ya Super Coupe nimba atari Copa del Rey. Numvise biyamiriza umuhagarikizi ko batamugomba. Barabivuze hasigaye iminsi mike cyane ngo match iba, baravuga ati no match nta tuzona. Cyane, umuhagarikizi baramuvuga ko ukabona umuhagarikizi muri press conference ariko ararira. Bivuze gute rero? Ibyo mu Real Madrid bamuvuze ko canke bagenda bamuvuga ko hari ukuntu vyamukoze ko urumva vyamubabaje, ararira kanatsinda, bamuteje abantu, bamuteje abakunzi buno mugwa Madrid kanatsinda. No mu rukino vyaragaragaye ko umuhagarikizi hari ukuntu ubona umenga ariko aratinyira mu Real Madrid cane. Bivuze gute rero? Amakuru menshi agiye aca ku binyamakuru bitandukanye arayumva nawe nyene, kandi aramukora ko aramuhinduka au niveau psychologiquement, au niveau psychologique. Umuhagarikizi nyene, ndagaruka muri kino gihe haharaye inkuru ivuga gute? Haharaye inkuru ivuga ngo ata penalty nta gitsindo. Real Madrid ikirahekwa kuko buri rukino ihabwa penalty, itabaye penalty imwe iba zibiri, itabaye rero ivyo byose biguma bivugwa. Buri muhagarikizi ahagarika urukino rwa Real Madrid yumva ari gutanga penalty vyoroshe ku mugore Real Madrid, umengo yiteje abantu, hari ukuntu umengo barabitinyira. Bivuze gute rero? Ubu hageze yaho kwa gutinyira ibivugwavugwa canke amakuru kuru agenda aravugwa ngo wabahagarikizi, mbere muri iyo minsi nakunze kubona nciye ku rubuga rwa ku mbuga za Instagram, ukabona ngo abakinyi ba Real Madrid, ko batondeka abakinyi ba Real Madrid bagashiramo n'abahagarikizi ba arbitre bakabashiramo, ngo aba n'abakinyi ba Real Madrid, ngo hari ukuntu ngo bakinira Real Madrid, ngo barafasha Real Madrid ngo mu kwiha amapenalty ngo menshi menshi. Uriko uranyumva? Ivyo rero biza gukora ku bahagarikizi. Bivuze ko buri muhagarikizi wose muri La Liga ahagarikiye urukino rw'umugwi wa Real Madrid muri kino gihe, ngo biragoye cyane ko ushobora gutanga penalty ya Madrid nubwo ibiboneka ibiri clear, kubera yuko ya majambo agenda aravugwa. Ubundi kuri icyo ko uravuga uwitwa Vini Junior ivuze ariko yasohotse ku munota ngo 89 nimba ntihenze, niwe yavuze neza, aravuga ngo kuko habaye kuvugana hagati ya Xabi Alonso n'uwitwa Vini Junior. Xabi Alonso aravuga ngo iyo yari penalty, Vini Junior naca bamubwira ati buriya penalty bayinyimye kubera ko ari jewe Vini Junior. Ya, Ati undi mukinyi penalty bakuyitanga. Yaboneka cyane cyane neza, ariko nibaza yuko icatumye yadatanga iyo penalty ni bya bintu nyene wumva ngo Real Madrid ngo imenyere ngo guhekwa ngo kuma penalty, kumbure ni ivyo vyonyene, je nivyo nibajije, ariko ubundi yari penalty. Iciza muri football bakubwira ngo iyo habaye amajambo menshi. Kubambirwa ati muri ekipe navyo biratanga gutagarara neza, no ati mwihiganwa rimwe na rimwe gikora ba buryo La Liga harimo amajambo menshi, turunwa rw'abantu bagiye batandukanye, maramaro bitrese ntitubakeneye. Kanatsinda ntiwibuka na FC Barcelona mu mwaka uheze Cyane. igerageje gufata ikibanza ca mbere, ukaja wumva ngo haravyuse ngo ya dossier ngo ya Negreira. Iyo dossier ivyutse vyatuma na FC Barcelona mu mikinire isubira inyuma. Nacyo gituma nakubwira ngo shampiyona La Liga ugiye kuraba n'uburyo itwawemwo n'umugabo witwa Javier Tebas, ko arabigarutse ko buheruka tuvuga ngo ni imwe mu mashampiyona yigiye ko yonwa n'umugabo rimwe na rimwe ugiye kuraba. Ino shampiyona irimo amadrama menshi. Hari ibibazo biko biraba cyane, ugasanga ni ibintu biza gusubiza inyuma shampiyona, ko ugiye kumva buri mwanya, buri ndwi, babibye penalty, batwibye penalty. Of course Vinicius yavuze ati ngo kubera ari jewe ngo tuba batayima. Non, c'est pas du football. Niko yabwiye, ora bakimusohora. Yo ni anti Bavuga football. Amajambo ashika kurabira ati ipenalty bayimanye kubera n'izina rya Vinicius. Ariko kandi bwana Dike, je kindi naco nibaza catumye n'ijya penalty batanayitanga, kumbure nuko Real Madrid yari imbere y'igitsindo kimwe. Birashoboka. Ubundi yakaba banganya kimwe ku kindi, baze bari kwitanga. Ariko nanje ngaha ndavuga ngo uri umuhagarikizi kanaka ukavuga ngo penalty ndayimanye kubera ko Real Madrid iri imbere, baravuga ati bino niko urakora, ntabwo barakazi. Oya, kuko hagiye kubitsinda ibitsindo bibiri, bakanagitsinda n'ikindi cya gatatu, Real Madrid igaza gutakaza match ku munsi we kandi match Ivyo bibaho. ejo iyo Real Madrid itsindwa. Umuhagarikizi guhura n'ibibazo. Ubunyamakuru nabonye ku nyamakuru za Real TV, ya TV yaba iguvuga umuhagarikizi. Ijya TV rero, ijya Ridike. ijya TV ya Real Madrid. Ridike na Yuson twara. Nta kagenda ngo kijana. Reka n'abakira gace, mes chers amis, twarakinye umupira w'amaguru, turabizi, mes chers amis. Nta munsi n'umwe muzokina match muheze ucaye uvuga ngo arbitre tugiriye atwarubise match nziza. Nta munsi wa rimwe usanga ibibazo arbitre yatwivye hajya yavugije Kiretse bitari bikenewe. watsinze. Kiretse watsinze. Rero muri icyo gihe ugiye kuraba kuri Vinicius Junior, amajambo yakoresheje ngo ni kubera ari jewe, aho hantu habayemo anti football, ngo ni cya kintu cyo kuvuga ngo jewe Vini baranyanka, ntibankunda.